Iola Jones dwi, fi wedi llywydd y gwrddolwedd Cadwraeth Aberystwyth, Coed Pen Glais yn Aberystwyth. Mae'n coedwig hanner brodorol, mae'n lot o plannu artiffisial wedi bod yma, ond coed Llydandail ar y cyfan. Mae rhyw 11 hectar, a da ni'n rheoli yn fras dros hanner o hynny. Yn ôl y mis Tachwedd, nath ni penderfynu adeiladu'r llwybr newydd i wneud y mwyaf o dyffryn cudd. Ers hynny, da ni wedi bod yn penderfynu lle haf y llwybr yn union, wedyn torri llystyfiant anfrodorol yn ôl, a ddefnyddio rhan o hynny i wneud bontydd o dros y nant. Heddiw, da ni wedi bod yn agor y llwybr yn swyddogol, felly gathon ni grŵp dda yma, rhywun o bobl, gan gynnwys pobl o'r gwrddolwyr Cadwraeth, cynrychiolwyr o'r Brifysgol ac o'r Cyngor Sir, a hefyd cynrychiolwyr o'r dre. I mi, mae'n gynrychioli bont rhwng y pobl lleol a myfyrwyr y Prifysgol. Mae'r coed ei hun yn ymddwyn fel bont. Mae'n ymestyn y holl ffordd o North Road yn y dre i'r neuadd breswyl y Brifysgol. A mae y prosiect yma yn ei hun wedi tynnu pobl y dre a'r myfyrwyr ynghyd. Dwi'n gwybod o nodyn personol, dwi wedi defnyddio'r coedwig yn aml wrth delio gyda straen Brifysgol. A dwi'n gobeithio fedrith y prosiect yma annog mwy o pobl i wneud rhywun peth.